Kuv nim los nrog koj ua lub neej los laus tag, vim yog kuv hlub koj ib leeg, ua zoo rau koj ib leeg, es thiaj los muab lub neej los xaus rau koj, los laus tag rau koj. Nyob zoo txog ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom me kwv tij neej tsa sawv daws, ib tsoom me viv ncaus txhua txhua leej txhua tus. Kuv yog Nkauj Hnub xeem Lauj, kuv los muab ib zaj dab neeg tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj, nws kuj tau hais tias kom kuv muab nws zaj dab neeg no coj los piav rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog. Zaj dab neeg no nws kuj sau tau tu siab thiab. Yog li ntawd thov ua tsaug rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom me phooj ywg sawv daws ho los koom kuv thiab ho los pab pab txhawb nqa kuv thiab. Los nrog kuv mloog thaum pib kom txog thaum xaus saib ho yuav xaus li cas thiab. Thov caw tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus ho mus nrog kuv mloog na. Tus niam tsev no zaj dab neeg muaj lub npe hais tias lub neej yuav luag puas vim koj tus qub hluas nkauj. Nyob li ntawm kuv tus hluas nraug thiab kuv no, xyoo ib sib ntsib ntawd yog lub 11 hlis ntuj 2007. Lub sij hawm ntawd kuv tus txiv los yog kuv tus hluas nraug no, nws tau ncig teb chaws los txog ntawm peb lub zos no thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd peb ho muaj ib tug phooj ywg uas yog kuv tus muj, es nws ho noj tshoob. Peb kuj mus koom lawv rooj tshoob ntawd ces kuv tus txiv no los yog kuv tus hluas nraug no kuj tau tuaj pom kuv na. Wb kuj tau sib ntsib sib tso dag tso luag me ntsis me ntsis thiab. Nyob li ntawm kuv ces kuv yeej tsis tshua nyiam nws thiab, nyuam qhuav pom nws xwb ces yus yeej tsis tshua nyiam nws na. Ho nyob li ntawm nws, kuv ntsia nws ces zoo nkaus nws yeej nyiam nyiam kuv tas zog na, nws hais lus zoo rau kuv xwb. Kuv thiaj tseem nug kuv tus hluas nraug no hais tias, ua li nws nyob qhov twg tuaj thiab nws lub zos nyob rau qhov twg. Kuv kuj tau nug li no rau kuv tus hluas nraug. Kuv tus hluas nraug ntawd nws kuj tau teb rau kuv hais tias, nws nyob rau pob nram nroog tuaj, kuj deb kawg nkaus li thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv thiaj xav hais tias nws yeej nyob deb tshaj plaws li thiab na. Nws thiaj tau hais rau kuv hais tias, ua li kuv puas muaj xov tooj, es yog kuv muaj xov tooj no thov kuv tus xov tooj. Nws mus lawm nws thiaj hu tau rov qab rau kuv. Nws kuj tau hais li no na. Nyob li ntawm kuv ces kuv yeej qhia kuv tus xov tooj rau kuv tus hluas nraug los yog kuv tus txiv no lawm na. Peb kuj noj tshoob tag hmo ntawd ces nws kuj, tag kis ntawd nws kuj tau rov qab mus puag nram nws lub tsev lawm na. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob. Lub sij hawm ntawd kuv kuj tseem kawm ntawv thiab, kuv kawm ntawv nyob rau mos peb. Hnub ntawd kuv kuj tau mus kawm ntawv nyob rau tom peb lub hoo hias. Kuv kuj tseem muaj ib tug muj poj niam uas yog nws los hais rau kuv hais tias, koj tus hluas nraug no twb muaj hluas nkauj zoo zoo lawm sav, hais li no rau kuv na. Tiam sis kuv tsis paub hais tias nws muaj los tsis muaj, ces kuv yeej hais tias muaj los kav liam os, nkauj tso tshav nraug tso nras xwb, nws txawm tham los kuv yeej tsis xav li cas li thiab, rau qhov wb nyuam qhuav sib ntsib xwb, kuv tsis tau paub hais tias yuav yog kuv tus los yog leej twg tus na. Kuv kuj tau hais li no rau kuv tus muj. Kuv tus muj kuj tau hais tias nws muaj ib tug hluas nkauj zoo zoo tas zog tham kuv tus hluas nraug los yog kuv tus txiv no na. Nkawd kuj sib tham zoo zoo tas zog, ho nyob li ntawm kuv ces kuv twb tsis paub hais tias nkawd sib tham na. Tsis ntev tom qab ntawd kuv tus hluas nraug thiaj hu xov tooj rau kuv hais tias, ua li kuv nyob rau qhov twg thiab kuv mus kawm ntawv nyob rau qhov twg lawm no na. Kuv kuj mus kawm ntawv nyob rau hauv peb lub zos no thiab, tab sis peb lub zos no nyob rau npab npab nauj xwb na. Kuv tus hluas nraug nws thiaj tau nce rov qab tuaj saib kuv dua ib zaug ntxiv nyob rau ntawm peb lub zos thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv peb kuj muaj ob peb leeg thiab na. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tau mus ua teb lawm, ho tshuav kuv tus nus thiab kuv tus nyab peb nyob hauv tsev. Kuv tus nyab thiaj hais rau kuv hais tias, cov qos qhaus tag lawm, es kom wb mus khawb yuav coj los pub npua. Lub sij hawm ntawd peb kuj tu tau ob peb tug npua thiab. Nyob li ntawm kuv tus hluas nraug nws los txog ces nws tseem hais rau kuv hais tias, yog hais tias mus khawb qos qhaus ntawd ces cia kuv thiab kuv tus hluas nraug wb mus na, es kuv tus nyab tsis mus los tau. Kuv tus hluas nraug thiaj txawm nrog kuv mus khawb qos qhaus. Wb kuj mus khawb cov qos qhaus ntawd tau ib kawm ntawd thiab. Coj los tu hlab tag wb kuj coj los txog tsev, wb coj los muab tsuav hau, yuav coj mus pub npua na. Kuv thiaj xav hais tias tus hluas nraug los yog kuv tus txiv no nws twb zoo nraug thiab, es kuv sim nug seb ua li nws puas muaj hluas nkauj. Nyob li ntawm kuv tus muj nws twb hais tias kuv tus hluas nraug no muaj ib tug hluas nkauj zoo zoo lawm thiab no, cia kuv sim nug seb nws puas muaj. Kuv kuj tau nug kuv tus hluas nraug no hais tias, ua li koj puas muaj hluas nkauj nyob rau pem peb zos no los yog nyob rau qhov twg no na. Kuv tus hluas nraug nws kuj teb rau kuv hais tias, nws kuj muaj ib tug hluas nkauj nws tham tau peb lub xyoo ntawd thiab, tab sis nyob rau lub sij hawm thaum nws paub kuv lawm ces nws twb tsis tham nws tus hluas nkauj ntawd lawm na, es nws los nyiam kuv thiab hlub kuv dua nws tus hluas nkauj ntawd lawm, es nws kuj tso nws tus hluas nkauj ntawd tseg lawm. Nws kuj tau hais li no rau kuv thiab. Kuv thiaj xav tias tej zaum nws hais tiag ntawd tej zaum yuav muaj tseeb li nws hais thiab na. Kuv kuj tau ntseeg nws thiab ua zoo rau nws kawg nkaus li thiab na. Tau ob hnub tom qab ntawd kuv tus hluas nraug kuj tau rov qab los mus tsev lawm na. Ho nyob li ntawm kuv ces kuj mus kawm ntawv hnub vas cas mus txog hnub vas xuv. Hnub vas xaum vas thiv ntawd kuv kuj los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv mus ua liaj ua teb na. Kuv tus nyab tseem hais rau kuv hais tias, Phauj, zoo nkaus koj tus hluas nraug no nws hais lus zoo rau koj thiab hlub hlub koj kawg li. Ua zoo zoo rau nws, tej zaum koj tau nws es nws yuav yog ib tug txiv los yog ib tug hluas nraug zoo zoo rau koj na. Kuv tus nyab kuj tseem hais li ntawd rau kuv thiab. Ho nyob li ntawm kuv tus niam laus thiab kuv tus nus nkawd, nkawd los nkawd yeej hais tias tus hluas nraug no txawj txawj hais lus thiab ua zoo zoo kawg nkaus li, tej zaum nws yuav yog ib tug neeg zoo thiab. Kom mam xav mam hais rau kuv tus hluas nraug no, nws yeej yog ib tug hluas nraug hais lus zoo tas zog na. Kuv tus niam laus thiab kuv tus nus lawv, lawv yeej pab kuv nyiam kuv tus hluas nraug los yog kuv tus txiv no kawg nkaus li thiab. Kuv thiaj xav tias tej zaum kuv tau nws yuav yog ib qho zoo tshaj plaws li thiab na. Tsis ntev tom qab ntawd kuv tus hluas nraug kuj tau hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias ua li kuv ua dab tsi lawm nws yuav tuaj saib kuv. Nws mus tau ob peb hnub no nram tsev nws kuj nco nco kuv tas zog es nws yuav tuaj saib kuv. Nws kuj tau hais li no rau kuv na. Ho nyob li ntawm kuv tus kheej kuv kuj teb rau nws hais tias tuaj los tau kawg, tab sis koj tuaj txog peb ua teb peb khwv khwv xwb es ntshe koj tsis kam tuaj pem peb zos no xwb na. Nyob li ntawm peb tsis khoom nyob hauv tsev niaj hnub mus ua teb xwb, es ntshe koj tuaj es ntshe koj tsis paub nyob na. Kuv kuj tau hais li no rau kuv tus hluas nraug. Kuv tus hluas nraug no nws thiaj hais rau kuv hais tias twb yog nws xav tuaj pab kuv ua liaj ua teb kom tag es kom kuv tsis txhob khwv khwv, es kom kuv thiaj tau nrog luag nyob hauv tsev seb ntawv tej. Nws kuj tau hais li no rau kuv na, ua rau kuv kuj zoo zoo siab rau nws na. Tsis ntev tom qab ntawd, tau ob hnub tom qab ntawd nws kuj tau tuaj pem peb zos thiab. Nws kuj tau tuaj txog ntawm peb zos, wb kuj tau mus ntais pob kws ua ke nyob rau nraum teb, nrog kuv niam thiab kuv txiv peb sawv daws mus ntais pob kws na. Lub sij hawm ntawd peb mus ntais pob kws de laib cov dib mus peb noj nraum teb, kaus cov dib ntawd xyaw cov nab tas peb noj, nrog nws noj mas qab qab tas zog na. Kuv kuj tau hais rau kuv tus hluas nraug hais tias Ntshe nws tuaj nrog kuv ntais pob kws no es ntshe sab sab nws. Nyob rau lub sij hawm ntawd nws thiab nws niam lawv tsam tsis ua teb es nws tuaj nrog peb ua teb xwb tsam ho sab sab nws. Kuv kuj tau hais li no rau nws, nws kuj tau teb rau kuv hais tias nyob rau nram lawv tsev ces yeej ua liaj ua teb thiab, yeej khwv ib yam nkaus, txog twg los yeej yuav tau ua es thiaj tau noj. Nws kuj tau hais li no rau kuv na. Nyob rau lub sij hawm ntawd, hnub ntawd wb kuj ntais pob kws tau ib pawg thiab peb kuj tau ev rov qab los tsev. Los txog nram tsev no kuj muab nchuav rau hauv txhab tag. Nws kuj tau nrog peb nyob hmo ntawd, kuj nrog kuv tso dag tso luag ib me chim tsaus ntuj ntawd. Kaj ntug tag kis ntawd nws kuj hais tias nws tsis tau mus tsev thiab es nws nrog kuv ev ib hnub pob kws es nws mam li mus tsev. Hnub ntawd nws kuj nrog kuv mus ev ib hnub pob kws kiag thiab na. Kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nraug los yog kuv tus txiv no, kuv thiaj tias, kav liam os, koj txhob ev ntau ntau tsam sab sab koj es lwm hnub wb tsis sib tau es ntshe koj khuv khuv xim na. Kuv kuj tau hais li no rau kuv tus hluas nraug no. Nws kuj tau teb rau kuv hais tias, txawm hais tias yuav pab kuv npaum twg los nws yeej txaus siab pab, yog pab kuv xwb ces yuav ua li cas los yeej ua tau tag nrho. Tsuas yog muaj kuv nyob ntawm kuv tus hluas nraug ib sab xwb nws yeej txaus siab pab kuv tag nrho na. Nws kuj hais li no rau kuv thiab, ua rau kuv kuj zoo siab rau nws kawg nkaus thiab. Tsis ntev tom qab ntawd nws rov qab los tsev lawm thiab. Wb kuj tau ua nkauj ua nraug tau ob lub xyoos kiag ntawd thiab na. Kuv tus hluas nraug no nws yeej hlub hlub kuv kawg nkaus li thiab, nyob li ntawm kuv nyob pem no yeej muaj hluas nraug coob coob kawg nkaus li thiab na. Tab sis nyob li ntawm kuv ces ua lub siab ncaj ncees hlub kuv tus hluas nraug no ib leeg xwb, kuv yeej tsis tham leej twg kiag li na. Txawm hais tias luag tej yuav tuaj hais rau yus hais tias kom nrog lawv nyob los yus yeej hais tias muaj hluas nraug lawm es tsis nyob. Kuv yeej ua lub siab ncaj tshaj plaws rau kuv tus txiv los yog kuv tus hluas nraug no. Tsis ntev tom qab ntawd kuj txog lub 12 hlis ntuj ntawd, peb kuj noj peb caug lawm thiab. Kuv tus hluas nraug no nws thiaj tau rov qab tuaj nrog peb noj peb caug nyob rau pem peb lub zos. Nws kuj tuaj nrog kuv noj peb caug, peb kuj tau mus pov pob lom zem xoo npo. Nws thiaj hais rau kuv hais tias lub neej tiam no nws hlub kuv tshaj, ntshe nws yuav coj kuv mus nrog nws nyob es nws thiaj li kaj lub siab. Tsam noj peb caug no ho muaj lwm tus Hmoob ho tuaj muab kuv zij lawm thiab ces nws yuav tsis tau kuv. Nws kuj tau hais li no rau kuv thiab. Kuv kuj teb rau nws hais tias, yog hais tias nws hlub kuv tiag thiab nyiam kuv tiag, coj kuv mus nrog nws nyob los yeej tau kawg, kuv yeej kam kawg thiab, kuv los kuj nco nco koj kawg thiab. Kuv kuj hais li no rau kuv tus hluas nraug na. Nyob li hmo no peb mus pov pob los txog hmo no, kuv kuj tau nrog kuv tus hluas nraug. Kuv tus hluas nraug ntawd kuj tau coj kuv, wb kuj tau mus puag nram lawv lub tsev lawm na. Hmo no kuv kuj tau yuav kuv tus hluas nraug lawm thiab. Wb kuj tau sib coj mus txog puag nram lawv tsev lawm na. Mus txog, kuv tus txiv no nws niam thiab nws txiv thiaj los lwm qaib rau wb tag nrho. Nws niam thiab nws txiv thiaj hais rau kuv hais tias, ua cas nws tus tub yuav tuaj mus xaiv tau tej tug nyab zoo nkauj thiab ntxim hlub ua luaj li thiab. Nws niam kuj tau hais li no rau kuv thiab. Kuv thiaj hais rau kuv niam hais tias, twb tsis zoo thiab, nyuag nrog nrig xwb thiab os. Kuv kuj tau teb li no rau lawv thiab na. Wb tus niam tij los yog tus niam laus ntawd thiaj hais rau kuv hais tias, tsim nyog tshaj plaws qhov uas lawv tus kwv tuaj zov zov kuv, tau nkaus kuv los nrog lawv nyob lawm, lawv mas zoo siab tshaj plaws. Tus niam laus kuj tau hais li no rau kuv thiab, ua rau kuv kuj zoo siab hais tias lawv txhua leej txhua tus kuj tseem fwm kuv thiab lawv kuj tseem nyiam kuv thiab na. Tau peb hnub tom qab ntawd, peb kuj tau rov qab mus noj tshoob nyob rau puag pem kuv niam lawv thiab. Kuv tej phooj ywg los kuj zoo siab nrog kuv hais tias kuv tau kuv tus txiv no lawm, tus twg los lawv yeej zoo siab nrog kuv tshaj plaws li na. Peb kuj noj tag peb kuj rov qab los txog tsev lawm thiab. Los txog nram tsev no, kuv tus txiv no tus hluas nkauj tseem hnov hais tias kuv tus txiv no tseem yuav poj niam lawm thiab, ua rau kuv tus txiv no tus hluas nkauj mob mob siab tas zog, chim lub siab tshaj plaws. Nws thiaj xav hais tias ib sim neej nws twb hlub kuv tus txiv tshaj plaws thiab ua hluas nkauj hluas nraug los tau peb lub xyoo ntau no lawm, es ho tsis tau kuv tus txiv es ntshe nws yuav chim siab mus txog hnub tuag. Nws kuj hais li ntawd rau lawv thiab. Nyob li ntawm kuv tus txiv ces nws yeej hais tias nws twb muab tso tseg, nws tsis tham lawm. Tab sis yus tsis paub hais tias ntawm nws tus kheej es puas tso tiag los tsis tso tiag na, es yus tsis paub thiab. Kuv tus txiv kuj hais rau kuv hais tias tej zaum nws yuav kuv lawm es ntshe nws mob mob siab es nws lam hais li ntawd rau kuv kom kuv mob siab rau kuv tus txiv thiab kom kuv chim rau kuv tus txiv xwb. Ho nyob li ntawm kuv tus txiv ces yeej tsis muaj dab tsi ntawm nws thiab, nkawd yeej sib tso tag, yeej tsis muaj teeb meem dab tsi lawm na. Kuv tus txiv nws kuj tau hais li no rau kuv thiab. Tsis ntev tom qab ntawd kuv tus txiv wb kuj los ua lub neej sib sib hlub thiab sib sib pab lawm na. Thaum kuv los yuav kuv tus txiv no, wb lub neej kuj txom txom nyem tas zog xwb na. Niam pog thiab txiv yawg lawv los kuj txom txom nyem thiab, kuv tus txiv no wb txom txom nyem tas zog thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd wb tsis muaj nyiaj li thiab, ces ntshai tsam muaj me tub me nyuam ces wb yuav tsis muaj nyiaj rau me nyuam siv na. Kuv tus txiv wb thiaj sib ua luag mus de cov pos lws nkais ntawd coj los mus muag, thiab wb mus ntov cov paj tsawb cog tej ntawd thiab paj tsawb liab ntawd coj los mus muag, seb puas tau txhiab puas nyiaj, tsam lwm hnub wb muaj me tub me nyuam ces tsis muaj nyiaj, es tsam me tub me nyuam tej nyiaj ces wb tsis muaj nyiaj na. Wb kuj tau sib ua luag mus lob tej ntawd coj los muag thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus txiv los kuj hlub hlub kuv tas zog thiab na. Nyob rau lub sij hawm ntawd ib lub tsheb kauj vab los wb yeej tsis muaj li. Wb mus ko taw mus de tej khoom ntawd los mus muag xwb, mus tab laj tej los mus ko taw. Mus tab laj tej mas thaum sawv ntxov li 4 moos ntawd xwb ces yeej sawv mus tab laj lawm na. Mus ko taw mus txog tom tab laj twb yuav luag kaj ntug ntawd mam txog tom tab laj thiab. Kaj ntug ntawd wb kuj sib pab muag cov khoom wb de ntawd mus, lawv kuj yuav tag lawm thiab, ces wb kuj mam li rov qab los tsev lawm thiab. Tsis ntev tom qab ntawd kuv twb los xeeb ib tug me ab nyob rau hauv plab lawm. Kuv tus txiv thiaj tseem hais rau kuv hais tias, mus de khoom li no nyuab nyuab li ces cia kuv tus txiv ho mus nrhiav hauj lwm ua nyob rau pob pem nroog thiab. Nyob rau lub sij hawm no nws kuj hais tias mus ua dag ua zog ua kav mab kuam tej kuj sab sab li thiab ces cia nws mus xyaum nrog lawv tsav tsheb seb puas tau me ntsis nyiaj los rau wb na. Kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias, mus los tau kawg mas koj txiv, tab sis kuv tab tom muaj tus me nyuam nyob rau hauv plab no es tos wb yug tus me nyuam tag es koj mam mus, kuv thiaj li tso siab. Yog hais tias koj mus lawm tsam kuv los tau me ab es tsis muaj leej twg pab kuv thiab es nyuab nyuab rau kuv kawg no na. Kuv tus txiv nws thiaj tau teb rau kuv hais tias, ua li ntawd los tau kawg, cia nws nyob tu kuv tag es nws mam ho mus. Nws kuj tau hais li no rau kuv thiab. Kuv kuj zoo siab hais tias kuv tus txiv no nws yeej hlub kuv thiab nws yeej fwm kuv kawg nkaus li thiab. Tau peb hnub tom qab ntawd niam pog thiab tus muam tseem hais tias, peb tsis muaj nyiaj siv thiab ces kom wb nrog nkawd pais luaj ib daim teb zaub es peb ua es peb thiaj tau hlais coj mus muag. Niam thiab tus muam tseem hais li ntawd. Wb kuj tseem tau nrog kuv niam thiab tus muam mus luaj daim teb zaub ntawd tseb zaub rau hauv. Kuv thiaj tseem hais rau kuv tus txiv hais tias, ua cas zoo li kuv pheej muaj ntsis mob plab es puas yog mob plab los tau me nyuam. Kuv tsis tau paub dua thiab kuv kuj tseem nug li ntawd rau kuv tus txiv. Kuv tus txiv thiaj hais rau niam pog los yog kuv niam ntawd, thiaj hais tias yog li ntawd ces kom rov qab los tsev tsam yog mob plab tau me nyuam ces nyob pem teb xwb es nyuab nyuab. Kuv niam pog thiab tus muam thiab kuv tus txiv peb thiaj li sawv kev pem teb tsis cav los txog ntawm tsev no na. Nyuam qhuav los txog ib pliag zoj xwb kuv twb los tau ib tug me ab lawm thiab. Ua rau kuv tus txiv zoo zoo siab tas zog hais tias tau ib tug me ab lawm mas nws zoo siab tshaj plaws li na. Tau hnub tom qab ntawd peb kuj muab kuv tus me ab no hu plig, kuj tau hu kuv niam thiab kuv txiv lawv tuaj puag pem ub tuaj thiab, kuj hais cov txheeb cov ze nyob rau hauv zos no thiab hais kuv tus txiv cov phooj ywg lawv sawv daws tuaj koom wb thiab. Nyob rau hnub ntawd kuv tus txiv cov phooj ywg thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias, koj tus qub hluas nkauj uas yog mus yuav txiv ib lwm rov qab los lawm yawg, rau qhov tias nws mus yuav txiv es zoo nkaus niam pog txiv yawg lawv tsis nyiam nws kiag, es nws kuj nrauj rov qab los tsev los nrog nws niam nws txiv nyob lawm lauj. Lawv kuj hais li ntawd rau kuv tus txiv. Nyob li ntawd kuv ces kuv kuj hnov me ntsis me ntsis thiab. Kuv tus txiv kuj tseem hais tias, es ua li cas ho nrauj lawm es tsis zoo los yog ua cas, es nws phem los yog lawv phem no na. Kuv tus txiv cov phooj ywg kuj teb rau kuv tus txiv hais tias, twb yog koj tus hluas nkauj ntawd mus ua lub neej nrog lawv yim Hmoob ntawd, koj tus hluas nkauj ntawd tub tub nkeeg tas zog mus pab lawv ua tsis tau tej qav tej num, es lawv thiaj tsis xum yuav nws, lawv thiaj xum muab nws xa tuaj es tsis yuav nws lawm. Lawv kuj hais li ntawd rau kuv tus txiv thiab. Kuv tus txiv thiaj hais tias, yog li ntawd es nws twb yog ib tug neeg zoo thiab es cas lawv ho muab nrauj ne yom? Nws kuj tseem hais li ntawd rau lawv thiab na. Kuv thiaj muab xav hais tias tej zaum kuv tus txiv no nws tseem khuv xim nws tus qub hluas nkauj no kawg nkaus li thiab, rau qhov muab nrauj tag no zoo nkaus nws cas muaj muaj siab thiab cas zoo siab. Tej zaum nws yeej xav hais tias ntshe yog nws yuav rov qab mus ntsib tus qub hluas nkauj ntawd ntag. Nyob li ntawm kuv xav ces kuv yeej xav tias tej zaum nws tseem nco nco nws tus qub hluas nkauj ntawd thiab nawb. Peb kuj muab rooj plig hu tas rau hnub no. Kaj ntug tag kis kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tau rov qab mus vaj mus tsev lawm thiab. Ho nyob li ntawm kuv tus txiv ces nws hais rau kuv hais tias ntshe nws yuav khiav khiav mus saib peb daim teb zaub seb zaub tuaj puas zoo es yuav mus xyuas. Kuv thiaj hais rau nws hais tias mus los tau kawg, kav tsij mus tsuag tsuag los ib tsam tav su ntawd es yuav ua su rau kuv noj thiab. Kuv tus txiv kuj hais tias mus tsuag tsuag los xwb tsis mus ntev li os, nws kuj tau hais li no rau kuv thiab. Kuv tus txiv nws kuj mus xyuas teb zaub mus tsuag tsuag rov qab los txog tsev lawm thiab, ua rau kuv kuj zoo zoo siab rau kuv tus txiv na. Tsis ntev tom qab ntawd wb lub neej wb twb muaj me tub me nyuam ob peb nyuag leej lawm thiab. Niam thiab txiv nkawd kuj tau hais tias peb coob coob ob peb leeg lawm thiab ces kom wb tawm tsev, ces wb kuj tau tawm tsev wb mus nyob wb lawm na. Rau qhov tseem tshuav cov yau ob peb nyuag leej thiab ces wb thiaj tau tawm mus nyob wb lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd wb kuj tsis muaj nyiaj ces kuv tus txiv tseem hais rau kuv hais tias ntshe yuav mus ua dag ua zog seb puas tau me ntsis nyiaj thiaj li tsis txom txom nyem. Nws kuj tau hais li no rau kuv, kuv kuj tau teb rau nws hais tias mus los tau kawg, kav tsij mus ua seb puas tau nyiaj los rau wb. Nyob li ntawd kuv tus txiv ces nws mus ua dag ua zog, nws mus ua kam mab kuam ntawd ces nws ua tsis tau na, rau qhov tshav tshav kub ces nws tsis thua ua tsis laib. Nws kuj tau mus tsav cov tsheb loj tsheb thauj roj ntawd xwb. Nyob li lub sij hawm nws mus tsav tsheb ntawd nws kuj xa tau nyiaj me ntsis me ntsis los rau peb cov niam tub nyob rau hauv tsev thiab. Tab sis nyob li ntawm kuv cov me nyuam ces nws mus tsav tsheb lawm ces kuv cov me nyuam quaj quaj thiab caum caum nws tas zog na. Yog tias nws mus tsav tsheb lawm kuv cov me nyuam nyob hauv tsev ces yeej mob taub hau tas li xwb. Yog tias nws rov qab los lawm ces me nyuam zoo taub hau na. Ho yog nws mus lawm no ces me nyuam rov qab mob taub hau lawm thiab, ces ua rau nyuaj nyuaj rau wb tas zog na. Kuv thiaj hais rau nws hais tias wb cov me nyuam nco nco nws thiab caum caum nws ces kav liam es kom los nrog kuv nyob hauv vaj hauv tsev no, wb mam li mus ua teb zaub los muag xwb. Tsis ntev tom qab ntawd nws kuj rov qab los nrog kuv nyob hauv tsev no ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev no xwb. Kuv tus txiv no nws yog ib tug txiv hlub hlub kuv tas zog na. Wb twb sib yuav los tau 10 tawm lub xyoo no, nws kuj ua zoo zoo thiab hais lus zoo rau kuv tas zog xwb. Tab sis muaj ib hnub ua cas nws coj muaj ntsis txawv zuj zus rau kuv. Kuv thiaj xav hais tias ua cas kuv tus txiv no yeej yog ib tug neeg zoo hais lus zoo rau kuv xwb, ua cas hnub no nws coj txawv ua luaj rau kuv lawm? Es puas yog nws rov qab mus ntsib tau nws tus hluas nkauj ntawd es nws thiaj ua phem li no rau kuv thiab? Kuv kuj tsis nkag siab hais tias nws puas tau ntsib los tsis tau ntsib, es nws ho coj lub siab txawv txawv rau kuv tas zog lawm na. Muaj ib hnub kuv thiaj tau mus tab laj. Kuv mus tab laj kuv kuj mus ntsib tau ib co phooj ywg uas yog lawv kuj paub kuv zoo thiab. Lawv kuj tseem tau hais rau kuv hais tias, puas yog kuv tus txiv es tseem mus tham tham tus hluas nkauj ntawd tas zog no rau kuv na. Tab sis nyob li ntawm kuv tus txiv xyov nws mus los tsis mus kuv kuj tsis paub. Tab sis nyob li ntawm tus hluas nkauj ntawd ces nws yeej hais rau lawv hais tias nws yuav ua kom wb lub neej tawg kiag mus li nws lub thiab, rau qhov nws lub neej twb tawg tag lawm, ces nws yuav ua kom wb lub neej tawg kiag thiaj li tsim nyog qhov nkawd sib sib hlub tsis sib tau es cia nkawd mam rov qab los ua nkauj ua nraug. Nws yeej hais li ntawd rau cov phooj ywg qhia rau kuv na. Tab sis nyob li ntawm kuv ces kuv thiaj los txog tsev, kuv thiaj los nug kuv tus txiv kiag hais tias, ua li koj puas tau mus ntsib koj tus hluas nkauj los tsis tau? Es cas lawv yuav hais tag npaum no hais tias koj tus hluas nkauj yuav ua kom wb lub neej tawg? Nyob li ntawm koj es koj xav li cas thiab koj puas tseem hlub nws lawm? Rau qhov kuv nug qhov tseeb ntawm koj thiab kuv no wb yog niam txiv, ho ntawm nej yog nkauj nraug xwb. Yog hais tias koj tseem hlub tseem tshua nws thiab no ces qhia ncaj ncaj rau kuv, ho yog hais tias koj tsis hlub tsis tshua nws lawm ces koj kuj qhia ncaj ncaj rau kuv kom kuv thiaj paub hais tias koj tseem hlub kuv na. Kuv kuj hais li ntawd rau kuv tus txiv. Kuv tus txiv kuj teb rau kuv hais tias, nyob li ntawm lawv ces lawv khib khib es lawv hais li ntawd rau koj kom koj mob mob siab xwb. Nyob li ntawm kuv, ntawm nws thiab kuv, nws tsis nyob hauv kuv lub ntsiab muag, ho koj thiaj li nyob hauv kuv lub ntsiab muag xwb. Kuv tus txiv kuj tau hais li no rau kuv thiab. Tab sis kuv kuj tsis paub hais tias nkawd sib tham los tsis sib tham, yus kuj tsis paub na. Qhov no mas yus tsis pom ces yus tsis paub hais tias puas tham los tsis tham li na. Tsis ntev tom qab ntawd peb kuj muaj ib tug muam yuav txiv thiab. Kuv tus txiv no tus hluas nkauj poj nrauj ntawd kuj tseem tau tuaj ntawm peb tus muam lawv rau tshoob thiab. Nyob li ntawm kuv tus txiv ces kuv ntsia nws ces zoo nkaus nws tseem nco nco nws tus hluas nkauj tas zog na, thiab nws tseem nyiag nyiag nyiam tas zog. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv yeej mob siab thiab khib nws kawg nkaus li. Yeej tsis pom qab yuav hais zaj twg rau nws na. Nws tseem mus nrog tus hluas nkauj ntawd haus npias haus dej haus cawv ua ke thiab. Kuv thiaj tias koj twb hais tias koj tsis tham, ua cas koj tseem mus nrog haus dej haus cawv ua ke thiab? Yog li no mas tsis zoo li na yom, kuv thiaj mus hais li ntawd na. Kuv thiaj mus cab kiag kuv tus txiv rov qab los ntawm kuv, kuv tsis pub nws haus nrog tus hluas nkauj ntawd na. Kuv tus txiv thiaj tau cem kuv kiag hais tias ua cas kuv yog ib tug poj niam siab me luaj thiab yuav tsis zoo li luag tej poj niam thiab. Nws kuj tau cem no rau kuv thiab. Kuv thiaj muab xav kiag hais tias yav tag dhau los uas tsis muaj tus poj nrauj no, nws twb ua zoo zoo rau kuv thiab nws kuj hlub hlub kuv kawg. Ua cas hnub no muaj tus poj nrauj no los nrog kuv tus txiv nyob ua ke li no lawm, es cas nws yuav phem rau kuv thiab tsis hlub kuv kiag li lawm. Ces kuv thiaj tu tu siab thiab kuv chim tshaj plaws na. Kuv thiaj tau nrog tus hluas nkauj poj nrauj no sib cav ob peb los kiag thiab. Kuv thiaj rau nws hais tias, txiv neej nyob hauv ntiaj teb no coob li coob, ua cas koj tsis tham, es tsam koj tseem los tham kuv tus txiv thiab? Txiv neej coob coob li, txhob mus tham luag tej txiv, yog tham luag tej txiv xwb ces yeej tsis yog ib qho zoo na. Yuav mus tham ua zoo xaiv tej tug hluas nraug mam tham luag thiaj saib taus koj. Kuv kuj tau hais li no rau tus hluas nkauj poj nrauj ntawd thiab. Tus hluas nkauj poj nrauj ntawd kuj tau cem kuv hais tias, kuv li kuv los txeeb nws tus hluas nraug xwb thiab. Nws tus hluas nraug yuav kuv lawm mas ua rau mob mob nws lub siab tas zog, es tsam no nws thiaj los tsim kuv nyob rau yav laus no thiab. Nws kuj hais li ntawd rau kuv thiab. Kuv thiaj tias, Yog koj ntshai ntshaw ces koj kav tsij los yuav es kuv mam li tawm mus kiag los yeej tau. Kuv kuj tau hais li ntawd rau tus hluas nkauj ntawd thiab. Tus hluas nkauj poj nrog no mas cem cem kuv tas zog na. Kuv hais li ntawd tag rau nws xwb los nws yeej cem cem kuv tas zog, kuv hais rau qhov zoo xwb los nws yeej cem heev qaws rau kuv xwb na. Nws yeej hais tias nws yeej ua kom tau kuv tus txiv xwb. Txawm li cas los nws yeej ua kom tau, mus rooj teb twg los nws yeej ua kom tau no ces kuv yeej npau taws kawg nkaus rau nws thiab. Kuv niam pog thiab kuv tus muam thiaj tuaj hais kiag hais tias, Peb tsis yog hu koj tuaj sib ceg li no thiab, yuav tuaj ces ub ces no rau ntawm peb lub rooj tshoob no. Lub rooj tshoob no peb tsis tau hu koj tuaj, tsis tau caw koj tuaj es koj tuaj ua dab tsi? Tsis tau muaj tus lam tham yuav kom koj tuaj na. Koj kav tsij rov qab mus tsev. Ntawm no peb tsis tos txais koj. Ntawm no yog kuv ib tug nyab zoo, kuv tsis pub ua li ntawd. Koj tej lus koj kav tsij thim rov qab na. Niag ntsej muag maum dev li koj, tos lawv tsis nyiam koj los koj pheej coj li koj ne. Tub nkeeg li koj es koj niam pog thiaj tsis nyiam koj. Kuv niam pog thiaj li cem kiag li no rau nws, ces nws thiaj nqa kiag hnab sawv khiav mus tsev na. Kuv niam pog no los yog kuv niam no thiaj ua tib zoo hais kuv tus txiv thiab wb ob leeg ntawd, hais kom zoo zoo hais tias, tej tug zoo ntawd xwb tsis phim ua nyab es kom kuv tus txiv txhob mus thab thab tej tug zoo ntawd. Txawm tias nws los ua nyab los yuav tab tsis tau niam pog lub cuab lub yig, niam pog yeej tsis nyiam ib tug nyab zoo li ntawd kiag li. Nws yeej hais li ntawd kiag rau kuv tus txiv wb na. Kuv tus txiv kuj teb rau kuv niam hais tias, kuv yog ib tug nyab zoo lawm, nws yeej yuav tsum ua zoo xwb. Tej ntawd khib khib es lam ua txuj hais li ub li no rau nej tus nyab xwb, es kom nej tus nyab txhob xav li cas, kuv yeej hlub nej tus nyab kom mus txog hnub kawg. Kuv tus txiv kuj hais li ntawd rau niam pog thiab. Nyob li ntawm kuv los kuv yeej hais tias kuv yuav ua zoo, ua ib tug qauv zoo, ua ib tug neeg zoo rau kuv tus txiv no na. Vim tias kuv tus txiv no yog kuv txoj sia, kuv hlub tshaj plaws, wb yuav sib fwm kom mus txog hnub kawg. Kuv yeej hais li ntawd rau niam pog lawv txhua txhua leej txhua tus tau hnov na. Hnub ntawd peb kuj noj tshoob tag, wb kuj rov qab los nram tsev no lawm thiab. Nyob li ntawm kuv tus txiv los nws yeej nkag siab zoo rau kuv thiab, kuv chim chim rau nws los nws kuj nkag siab kuv, nws kuj hlub hlub kuv thiab kuj los ntxias ntxias kuv lawm thiab. Ua rau kuv kuj zoo siab thiab, nws kuj hais tiag los yog dag, nws kuj hais zoo zoo rau kuv ces kuv yeej zoo siab rau nws thiab. Kuv tus txiv nws kuj cog lus rau kuv hais tias nws yeej tsis mus ntsib nws tus hluas nkauj ntawd ib zaug ntxiv nyob rau qhov twg kom kuv pom li lawm. Nws ua ib tug txiv tsev zoo rau kuv lawm xwb. Hais li no rau kuv ces kuv kuj teb rau nws tias thov kom muaj tseeb li ntawd, wb txoj kev hlub thov kom tsuas muaj tog paj txi txiv lawm xwb os koj txiv. Kuv tus txiv los nws kuj hais tias nws hlub kuv tshaj plaws, yuav ua zoo rau kuv lawm xwb thiab. Zaj dab neeg no kuj los xaus li no lawm xwb. Thov ua tsaug rau tus niam tsev koj tseem muab tuaj rau kuv hais thiab. Txawm hais tias kuv los hais tsis txhua thiab tsis ntxaws li qhov koj sau los thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab. Thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa sawv daws ho los pab pab txhawb nqa kuv thiab, ua tsaug rau kuv cov phooj ywg zoo txhua leej txhua tus.